Ing pari tamu pung magmisa, i Reberendo Padre J. Carl Silva. O Dios ko, malunus ka kanaku, uling liligaligan da ku kapara kung tau, pati nga pun liligaligan da ku. Titipun tamu pu ngeni anting metung a pamilya ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Mayap at magrasyang abak pu kekatamu ngan. Mayap a abak pu. Kaluguran kung kapatad, bang kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi karing banal a misteryo at makabe king dulang na ning Apung Ginu. King mitmung katahimikan, sisian tala pamu ngeni't painggulutan ding kekatamung kasalanan. Ikang mituburan, bang pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang, ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan na ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king e pasabing lugud mu, panagaulian mu kami karing miyayaliwang kalam. Panigapu mi keka, ing akua mi sanang mikabus king marok, at miras kami king pamibiebie a makayagpang king kaburian mu. Kanita, sadya ming ganap ing pangasadsad mi king kayarian ning alang anggang ligaya mu. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Atin kanitang lalaking manuknangan king Babilonia, a ausan dang Joaquim. Mekapakiasawa ya king metung a babaing milagyuan Susana, a anak nang Hilkia. Malagu ya i Susana. Makitakut ya at gagalang king Ginu. Mayap lang tau ring pengari na, at peparagul de i Susana, agpang king batas nang Moises. I Joaquim, ing asawa na, mabandi ya. Makapadurut ya ing bale na king malualas a hardin, at karin la maralas mitatagpu at mipupulung ding Judio, uling maragul ing panlalawe ra keya. Iting pibale-bale nang Joaquim, ya ing meging opisina ra ding aduang hues ning balen, at karin la pupunta ring tau neng atin lang piamanuan king husgadu. Kanitang banuang ita la mitulduan hues deting aduang tau. Ila ring amanuan ning Ginu, inyang sinabi na, mikadewakan king Babilonia, uli ring makatuang mitulduan hues, uling e la tapat king karelang katungkulan. Mamako la reng tau neng oras maugtu, at kanita man, mamasyal i Susana king hardin ning keyang asawa. Aldo-aldo, reting aduang hues, akakit deng mamasyal i Susana king hardin, at mikalub la keya. Mikaluku iting kapagnasan da kang Susana, at kelingwan da na ing pamanalangin ampon ing katungkulan da antimong wes. Misan, kabang manenaya lang masanting a pamikatagun, i Susana, antimo ing meging kaugalian na, dinatang ya king ardin, kambe ring aduang dalagang abe na. Malisangan kanita, inya bisa yang mandilu karin king ardin. Alang aliwang tau karin nune mu ring aduang wes a manyilip keya. Nganang Susana karing adua nang abe, "Kuanan yu itang pabanglu ampong larung olibo, at isara ye ing pasbul, ban makapandilu ku." Inyang meko no ring abe, linwal la ring aduang wes, at pintalan de i Susana. Ngara keya, "Makasara la ring pasbul, at alang manakit kekatamu. Sabik kaming makisiping keka. Paintulut mu na sana ing buri mi. Nung tanggi ka, ipalto mi at patutuan mi king ukuman king makitagpu ka king metung a kayanakan, inya pepalakwan mu ring abe mu." Mengisnawa yang saldak i Susana at ngana, "Gipit ku nukarin ku man magpili. Nung paintulut ku ing buri yu, magdusa kung kamatayan. Nung e ku paintulut, gipitan yu na ku man. Dapot inari ku na king lub ku ing e ku ipaintulut ing aduan yu. Mas buri ku pa ing gipitan yu ku kesa king mikasala ku king Dios." Kanita, kinulisak yang masikan i Susana. Dapot kinulisak la naman ding aduang wes laban keya. Milayi ya ing metung karing wes at biklat ne ing pasbul. Inyang dimdam ding kasaup king bale ing gulisakan king ardin, memalagwa lang linub king pasbul katalindikingan ning ardin, ban lawan nung nanu ing milyari kang Susana. Selita ring aduang wes ing gewa rang istorya laban kang Susana. Inya, mebigla la ring kasaup king bale king karelang dimdam, uling balu ra king e na daptan Susana ing makanyan a bage. Itang kabukasan, inyang makatipun no ring tau king bale nang Joaquim, ing asawa nang Susana, dinatang la ring aduang wes. Makasadya la king marawak dang planung miatulan yang mate i Susana. King daramdaman ding sabla, ngarang minye utus, "Ausan ye i Susana, ing anak nang Hilkia at asawa nang Joaquim." Dinatang ya i Susana kambe ring keyang pengari, ding anak na at kamag-anak. Menangis la ring pamilya na at pati na ring sablang atyu karin. Kanita, tinalakad la ring aduang wes at timpak do ring gamat da king buntuk nang Susana at pisyag ing sasandali ra laban kang Susana. Kikyak ya i Susana at makalawe banua, uling manalig ya king Ginu king kabubusalan ning keyang pusu. Ngara ring wes, "Lalakad kami kanita king ardin, inyang ing babaing iti, linub ya kambe ring aduang babaing abe na. Sera ne ing pasbul ning ardin at kaybat, pepalakwan no ring abe na. E melambat, linwal ya ing metung a kayanakan a lalaki ketang pisasalikutan na, at ya ampo i Susana, migkera lang misiping. Atyu kami kanita king metung nang suluk ning ardin, at inyang ikit mi ing marawak a daraptan da, lepitan mi la. Ikit mi la king aktu, dapot e mi ya ikwang arakap ing lalaki, uling mas masikan ya kekami. Memulayi ya, biklat ne ing pasbul, at tinakas ya. Ikwa mi yang arakap ing babaing ini, at kitnan mi ya nung ninu itang lalaking ita. Dapot e ne buring sabian kekami. Tutung-tutu ing sasabian mi kekayu. Meniwala la ring tau atyu karin, uling pikabaluan la reting hues bilang pamuntuk at hues ning balen. Inya inatulan deng kamatayan i Susana. Uli nita, menangis yang e mu nanu i Susana at ngana, "O Dios alang angga, a makibalu king sablang lihim at manakit king bage bayu pa mapalyari, balu mu king e tutu iting sasandali ra deting hues laban kanaku. Ngeni mate ku king kasalanan a e ku depatan." Dimdam ning Ginu ing panalangin nang Susana, inyang daralaran ne ketang lugal nang nung nu re paten, king tayid ning Dios, migsalita yang masikan ing metung a kayanakan a lalaking mipalagyuan Daniel. Ngana, "E ku bisang mikapakibatan king atul yung kamatayan kaniting babai." Linawe re ngan at ngarang kinutang, "Nanu ing buri mung sabian?" Miglibutad ya karela i Daniel at ngara, "Kabalen kung Israelita, tune na kayu waring mangmang, inya inatulan yeng kamatayan iting babai a e kayu pa mu ginawang pamanyasat at pamanimbang king katutuan? Kailangan ulitan ing pamaglitis, uling alang bitasang katutuan king sinabi ra deting aduang saksing hues." Memalagwa lang migbalik ding tau. Ngara ding manimuna kang Daniel, "Mekeni, makiluklukan ka kekami, at anti na ning mipagkaluban kang kabiasnan a kalupa ning karing makatua, saupan mu keng matul king karampatan a paralan kaniting pisasabian." Nganang Daniel, "Pikawanyan yu la reng aduang hues a ren, at siyasatan ku lang liwas-liwas." Inyang apikawani ra na la, inaus neng Daniel ing metung at ngana keya, "Matuang talapanyapat marawak, ding mismung kasalanan a kekang depat, karing mengalabasan a panaun, ilang dinakap keka. E la makatuliran ding kayatulan a pepabal mu, uling ding alang kasalanan, ilang perusan mu, at ding mikasala, ilang pepawalan mung sala. E na wari sinabi ning Dios, e ye atulan kamatayan ing taung alang kasalanan at mayap a tau? Ngeni, nung tune pin ikit mu ing bibintang mu laban king babaing iti, sabian mung tutu. Nukarin lalam dutung mu la ikit aktu?" Pekibat na, "King lalam ning dutung a mastik." Nganang Daniel, "A, karen, makataya ngeni ing bie mu kapamilatan ning pakibat mu. Uling pisyag na na ning Dios karing anghel na ing atul para keka at mapidua ka." Linaut de iting hues at kaybat inawad nang Daniel king idala re keya ing aliwa pang hues. Inyang atyu ne, nganang Daniel keya, "Ika, anak na kang Canaan, e na ka anak Juda. Mebihag ka king legua ning babai, at melinlang king marawak nang nasa ning kekang laman. Balu mi na ngeni nung nanu ing pemanyapat mu karing kebabaynan ning Israel. Pematakutan mu la ban apanusigan mu ing nasa mu. Dapot ing metung karing kebabaynan ning Juda, e na ayamyam ing panusigan na ka. Sabian mu ing tutu, nukarin lalam dutung mu la ikit king aktu ing babaing ini at ing kalaguyu na? Nganang mekibat, lalam ning dutung a ensina. Nganang Daniel, A, karin, makataya ing bie mu, uling malaram ka naman. Manaya ne ing anghel ning Dios, kambe ning keyang tabak, ban pamiraswan na kang mangalati. Uli niti, kinulisak lang masikan ding sablang tau atyu karin, at pinuri re't pepasalamatan ing Dios a magligtas karetang manalig keya. Dekap do ring aduang hues. Uli nang Daniel, mipatunayan lang malaram king mismung amanung pepalwal da king asbuk da. Depat ding tau itang depat ding hues karela. Inatulan dong kamatayan, agpang king adwa ning batas nang Moises. Inya, king aldo mu ring ita, miligtas ya king kamatayan ing taung alang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku no manubalang, uling ika ing kakung katambayan. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku no manubalang, uling ika ing kakung katambayan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku no manubalang, uling ika ing kakung katambayan. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku no manubalang, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud, ilang kakung babie sikanan lub. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku no manubalang, uling ika ing kakung katambayan. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit ding kasalang ku. Buntuk ku, excuse me po. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan, tula ku, e makanyan-kanyan. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku no manubalang, uling ika ing kakung katambayan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku. At king bale ning Ginu, manuknangan ku, king kapilan pa man. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku no manubalang, uling ika ing kakung katambayan. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Painggulut kayu karing kekong kasalanan, uling ing pamag-ari ning Dios malapit na. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Minta i Jesus king bunduk ding Olibo, at kabukasan abak a maranun, migbalik yang pasibayu king templo. Lepitan de ring sablang tau karin. Linukluk ya i Jesus at tiru na la. Dela re kaya ing eskriba at Pariseo ing metung a babaing merakap makipangalugud. Pepatalakaran de ing babai king arapan da at ngara kang Jesus, "Maestro, ing babaing iti merakap yang makipangalugud agpang king batas. I Moises, inutus na kekatamu king anti kaniting babai, paten yang basibas batu." Sinabi re iti bareng pakirakpan, ban keta atin lang abusbus laban keya. Dapot dinuku ya i Jesus, at king kapamilatan ning keyang taliri, sinulat ya king gabun, sigiran de king karelang pamangutang. Inya inarapan na lang Jesus, at sinabi na karela, "Ninuman ing alang kasalanan, ya ing munang masibas keya." Dinuku yang pasibayu, at sinulat king gabun. Inyang dimdam da iti, meko lang tunggal-tunggal, magmula king matuang dili. I Jesus namu ing melakwan, at ing babaing makatalakad arapan na. Minatna i Jesus at ngana king babai, "Nu la karin? Ala waring mitagan metung man bang matul keka?" "Ala pu, Ginu," nganang mekibat. "Aku man," nganang Jesus keya, "e ra ka atulan. Mako na ka, at e na mikakasalang pasibayu." Pasibayu yang migsalita i Jesus karing tau, ngana, "Aku ing sulu na ning yatu. Ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalumdum, nune meka sulu yang babie-bie." Ngara ding Pariseo, "Ika mu ing patutu tungkul king sarili mu, e tutu ing sasabian mu." Pekibat nang Jesus, "Agyang aku ing patutu tungkul king sarili ku, ing pamipatutu ku, katutuan, uling balu ku nung nu ku menibat at nung nu ku munta. Dapot e yu balu nung nu ku menibat at nu ku munta. Mamatul kayu agpang king pamanatul tau, dapot aku, ala kung atulan ninuman. Agyang mu ne kung kayatulan, ing atul ku katutuan, uling e mu akung dili ing mamatul, nune aku at ing Ibpang mitubud kanaku. Makasulat king kekayung kautusan, king matanggap bilang katutuan ing pamipatutu ding adua katau. Patutu ku tungkul king sarili ku at Ibpang mitubud kanaku, patutu ya naman tungkul kanaku." Inya kitang da, "Nu ya karin ing Ibpa mu?" Mekibat i Jesus, "E yu balu, ni e yu balu ing Ibpa ku. Nung balu yu ku, Balu yu ne naman ing Ibpa ku." Sinabi na lang Jesus deting amanu king lugal a mipabaldugan ain, kabang tuturu ya king templo. Dapot alang dinakap kang Jesus, uling e pa dinatang ing oras na. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap at magrasyang abak pu kekatamu ngan. Good morning pu. E la pu ata makibat deni, matudtud la. Pwede pung paki-greet tala pa mung mayap a abak reni pung malapit kekayu, ba no mang migising. Pakisabi yu pu karela, "Good morning." Good morning pu, mayap a abak pu kekayu ngan. I think you would agree to me, sasabian da pu palagi, "Money is the root cause of all evil." Sabi da pu kanu, ing pera makapahamak. Ing pera neng minsan, idala na ka ketang dalan a nung nukarin ning minsan manakbag ka king tuksu. Dakal na ko pu balu sigurung istorya na mesira ya ing bie na pauli na ning pamaglugud na king pera. Inya pin pu siguru tutu ing amanuan da that money is the root cause of all evil. Pero not all the time, ing pera pu marok ya. Ing pera pu megawa ya para bang kanita atsu ya ken to use it. Balu yu pu ninung magpakarok king pera? Ding tau. Inya pin ustung mananakbag tamu king pera king tuksu, ala ta nang akarapat, and there is no way of returning and turning back. Nung ing pera pu, ya kanu ing panibatan na ning kasalanan. Balu yu pu ba na itamung tau, nanu ing panibatan na ning kasalanan tamu? Nukarin tamu magumpisa? Where do we start? Para bang kanita, mikasala tamu. Balu yu pu nanu? Ustung maging makasarili tamu. When you start to think only of yourself, there, dakal a dakal, manakbag ka king kasalanan. Ustung isipan mu namu, you are being selfish. Karin magumpisa ing mikakasala tamu. In our first reading for today, kakaba na pu, ne? Nung pekiramdaman ye pung masalese, it is a beautiful story. I Susana, na mebanggit king kekatamung mumunang pamamasa, asawa ne pu kanung Joaquin. And she was a product na ning kasalanan, na ning kasakiman, na ning pagiging makasarili da ding tau. Agpang king kuwentu nang Propeta Daniel, atin pu kanung aduang meyatasan a hukum, judge. At that time, reni pung judge dening hukum, they are regarded, they are respected. Deni pung aduang hukum na kukuwentu nang Propeta Daniel kekatamu. At one point, keta pung bale nang Joaquin, karin la mag-stay, minta dening aduang hukum na kukuwentu nang Propeta Daniel. Dapot i Susana, ay asawa nang Joaquin, ngana pin ing kekatamung mumunang pamamasa, malagu ya. She is beautiful. And every day, she walks in the garden na ning asawa na. At karin, bagu masdan de rening aduang hukum. At anyang bagu masdan de, karin nilub itang kapagnasan da, itang marinat dang pamisip tungkul kang Susana. E la pu meging makasarili kanita. Nasabi dang makanyan, malambat da na kang buri, ngada rening aduang hukum. Ustung ginulisa ka, nganang makanyan, Isumbung da ka, sabian mi atin kang aliwang lalaki king asawa mu. That you are a disgrace. Look at their attitude. Ustung inumpisan mu na, na inisip mu na mu ing sarili mu. Ustung meging makasarili ka, that will be the start to forget your identity. Pauli na ning kapagnasan da, pauli na ning makasarili la, akalingwan da ing karelang tingwanan a obra anting hukum. Agyu dang maglaram, agyu dang pisali ing metung a tau, agyu dang maglaram para bang kanita mu, akwa de ing buri da. Ustung maging makasarili na ka, karin magumpisa ing mikakasala ta na. Simat, ini pung Susana king kekatamung mumunang pamamasa, tinalakad ya king katutuan. E ya mebisa ketang buri da rening aduang hukum. Ing napin, miyatasan yang mate i Susana. Mapna mu, ginalo ya ing Apung Ginu kapamilatan ning propeta Daniel. And then, mebalu ing katutuan. Kaluguran kung kapatad, itamu pu sana, we always think of ourselves. E tamu pu kakalingwan, ala namang matsura ustung isipan ming sarili mu. Pero pakatandanan tamu, ustung inisip mu na mu ing sarili mu, karin magumpisa ing pamikasala. Ustung meging makasarili na ka, metung ya karing dakal a sangkanyan, para bang kanita, manakbag ta na king kasalanan. King pamamangan mu, e wari, ustung ating pamangan king lamesa, ustung meging makasarili ka, kingwa mu ngan itang pamangan, e mu inisip ding aliwang tau. Ustung magumpisa ta nang maging makasarili, karin na malagwa para king marok a espiritu ing inakbag na katamu king tuksu. Stop being itang isipan mu mu ing sarili mu. Ustung isipan mu na mu ing sarili mu, akakalingwan ta na ing identity tamu nung nukarin tamu menibat king Apung Ginu. Kasanting na pu pamalak ning Dios kekatamu. Kasanting na planu ning Apung Ginu kekatamu. Pero neng minsan, akakalingwan tamu, uling ing sarili ta namu yang isipan tamu. Idaun tala pu ngeni king Apung Ginu ring kekatamung panalangin at kapagnasan. Karing balang panalangin ing kekatamu pung pakibat, Ginu, patibayan mu sa ing pamipatutu mi keka. Ginu, patibayan mi sana ing pamipatutu mi keka. Para king Santa Iglesia, binaya sanang makilalang kayagum nang Kristo, ba neng apakilala ing Dios karing sablang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para karing sablang tatang ding pamilya, maging larawan no sana at wangis ning kekatang Ibpang atyu banua, ban keta ding karelang anak abalu re ing Dios kapamilatan da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para karing liligaligan da pauli ning mayap dang pamibiebie, ibili ra sana ing sabla rang kapanaligan king Dios a migligtas karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para kekata ngan, ing kekatang beluan king Dios, ala sanang patugut miraragdagan, kapamilatan ning susulung tang pamamie pansin king ing binyag, gewa na katang mabie templu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu ring panalangin mi, miras sana keka ing aklis ning kekang balayan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun a pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, bang ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ipagkalub mu king ikaming ume nang magmasusi king banal a misteryo, ayampang mi la keka ring pusung pagarian ning tulang bubunga na ning pamangwat mu king pita ning sarili mi. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampong makakabus, ing purien ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man. O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king pamaningat mu king pamangan, buri mu kaming mabiasang pabie kapasalamatan keka, at panitensiang daraptan mi, a makapauli king sablang ketasan mi, at makasaup king pagkabie ring pakakalulu, at pauli na niti, makapakitulid kaming lalu na king malam a lub mu. Uli nita, kambe ding e mabilang-bilang a anghel, makisanmetung kami ngan a paligaya keka, at king metung mung siwala, at ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, banal, banal, at mayupayang Dios, mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ligaya ing daratang king lagyu ning Ginu, mapalad ya ing daratang, mapalad ya ing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun, kareting ain mi, bang pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na king pamaylasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na, at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, layung pupurian, uling king krus mung banal, niligtas me ing yatu. Uling king krus mung banal, niligtas me ing yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong ing pamanyubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan, king pamanyubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la sana ding sablang mengayangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Kristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu ngeni keya, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampo ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na kareng apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampong pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Matula tamu pung yampang ing kapayapan king balang metung. Peace be with you po. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ala waring mitagan metung man a memarusa keka? Ala pu, Ginu, nganang mekibat. Aku man, nganang Jesus keya, e ra ka parusan. Mako na ka at e na ka mikakasalang pasibayu. Manalangin tamu. O Ginu, ngening mipasiknangan kami karing kalam ning sakramento mu, parati kami sanang luminis king ugaling marok at malalagwang miras keka king pamanuki mi kang Kristo. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu, at ing misyun yu magumpisa ne. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.